Rwy'n falch iawn i fod yma heddiw am agoriad swyddogol cynllun atal llifogydd yn Lisweri yn Casnewydd. Mae'r prosiect 25 miliwn yma yn llai risg o lifogydd y fwy na 2,000 o gartrefi a busnesau yn yr ardal. Mae'n enghraifft pwerus o sut rydyn ni'n ymateb i effeithiau cynyddol newid yn yr hinsawdd. Mae hefyd yn dathliad o cydweithio, arloesedd a chynaladwyedd. Mae'r cynllun eisoes wedi ei gydnabod gyda gwobr cynaladwyedd. A heddiw, rydym yn falch o rannu ein stori gyda chi.